Khe joto no phai kaham, tini yo ang haising phuimo bo bangma se, bo toktor se, nai pai mai ya. Taoh wo khe nouh wo thanng nai ma tong ha. Bisi le phuimai si ya slih tha, abo ye no jara nainai rao le nai le ruh di khrah khe. Haising. Ang taoh wo nouhkhai phi, nouhkhai se dani ma sa ha. Jara kainchu tini rao le kainai mi ou. Ekdom tokto se branded branded se. Karon khe sakri kaimo ba bsa to office ni. Abo dei se. Abo jara kainchu tini rao le kaimai ou. Asuh jara phui ha, emne 10-15 kg rao kanai ha. Sero rza mai khe 1500 le mai phi ja nai. Abo ye jara kosto khe kai tini rao le kailai mai ou, bisi kosto no nang ya, suh tang pho nang thaih ya, tang rao le. Sasu. Achai phuh wo ha rao sasu ruhthroih ye. Mane ha pom khe sasu khe khe ar se. Mthi pho ri ya le. Mthi ri ya mane nije nije kaimo bai se asuh suh khe tom se ha. Khe no boro sa rao ya khe tre tre to thani abo dei se. Abo ye jara lanchu tini le lamai ou mkloi pho. Mkloi pho ang la ruh nai. Taklai Choitro maso wo ang chih kai phi nai, bodei ma. Ma hing nai, jara tokto no khe ang pha nai, stih stih no khe la ruh ye tui nai. Nang Choitro maso rao wo kai ni hing ye. Abo ye dukho khe khe joto no mai le mai ou, min khe kosto se khe no chung nai. Karon khe bidi chánai chuh ya, chánai chuhnai bung ya khe. Abo ye je maimo bai se chung le chole nai se. Sisa mai pha abo no khusi tongnai, gbang mai pha abo no khusi tongnai se chung le. Abo ye bisi gbang pho khatung ya, luh wo pho chung thanai ya, min khe ojon khe se chung tongnai nang ou, chung mnusu le. Abo ye je kosto khe mani ba, nini samung souhphung khe no ta nang ou. Hing khe nini ordek modek rao tang ye bera khui ya hing khe sasa se loss ong nai, abo dei ni nije se khoti abo no uaingsouh thai. Jeba poto se nung tang ha mani khe, poila nching yo paithak jora tang di, tarpore nini successful eba nini uaingsouhmo puron ong nai abo se. Nini rubber bagan pho ongthou, nini kuai bagan pho ongthou, nini omotoi bagan pho ongthou, je bagan pho nung tangmo tong ha hing khe mai nai, eba nung slih ya ye nini samung no sob somoi nung naisuh ye khe tongmo khe nung mai nai abo se. Kau khe hing khe tini bo haiching pho tini slih ya ye ang kai ha, tang ha, saong saong khe no tang ha, arphuh no taoh wo motamuti bsa mai nai bsa tangnai abo no samai ya khou, miya khe bo motamuti mai ha, khe tini pho bsa kanu emne mai nai 15 kg rao la kanai khe tre pho no tong khe jang bangma jang rao khui ha, khuimo tong. Abo ye mangna le thanng ya kai tong, mane no mangna le thanng ya nini 10, bsa pho 10-20 taka abo ni khe kom mai ou. Nini rzaha ni laisa mo rong khe kau kau. 120 rao khe 100 rao khe nung mai nai bai ka rao ba abo dei khe ong nai. Khe bo pho lobo ni lobo ni se dam le phai tong, kintu gbang kaima khe tre gbang profit tong na khe nije bak ya. Hing khe kg se nini 100 taka tong khe bo pho quintal ma khe 10,000 rao mai ou. Khe nini nouh wo achu achu are nini maha income kroi tongmo le bo dei pho kai pho nini 5-6 mas khe no, ma wo pai khamu. Bisi sinai ya. Chung kaimo huh tangbla lai ye se kai ou. Huh tangbla rao lai ye kai ou, hing khe taoh wo kma mas, January mas se. Bila kiching pha pai ha, arphuh ang asuh phai ya khon na khe. Phai ya man tei ram se. Akhe chis phamai ya karon khe puja rao le khe first phamai ou. Taoh de Choitro mas wo khe ang khe puja skang phamai na khe. Hing khe ang ba kaimo se yakgu se kai ou khe ba. Hing khe taoh wo phui ye bsa rao mai no pha ni joto bsa hing khe tokto rao no laruh ye, tokto rao no phai ye, stih stih rao no khe laruh tini. Abo ye je kaichunai le kaimai yo, mangna thanng ya, kormo pha re no, kormo pho nini kg yo 20 taka rao, rao le mai yo, hing khe kg pho nung lungha lungha rao se 3 kg, 4 kg, 5 kg rao ka thanng ska de. Bang thanng ma, mane, mtui yo ye naima rao le. Abo ye kormo rao pho kai pho lap tong na khe. Khe nini tang bo nang ya khe nini asuh kosto khe tongnai ya khe, sudu kaimungha kai ri di, ekmatro sasu mane blung tuh ni pho sasu taingsi ri di khe asuh khe paiha kuno ni bai ye khoti kroi. Kormo rao phung khe bo pho haiching khe taingsi sai bikhe ma tang phung no tong ou. Are pho no mane haiching pho bisi le kosto le ong ya. Aini samo tila asuh kosto ong ya. Karon khe, kaising pai ye sisa sinoi tang ha, hing khe ha sa pom ha, abo dei se. Bisi bang le ang pho kosto le mai le mai ya kho, taklai kaimo le haiching pho. Je mai di no kai le kai ha. Apho khe sa rao kroi, uaingsa rao di, chung ba asuh chari mai ya ba. Sa rao kroi kaimo rao bsa ato phini, je koluh koluh ong na. Apho motamuti cholai ou. Sa rao ri khe tre tor nai, apho taklai khe sa ri ya kho mane poila kta kainaimo ba, brekhe ong. Taklai nai jibon ni haiching kainaimo le bodei khe no kainai kho. Hing khe taoh wo next time no tre pho no kaham khe kainai. Mane tre pho no ta kaham khe de khe mai no, mane bagan no. Bodei mane idea rao khe sisuh ya kho kau na. Bisi bang sisuh ya kho sam. Abo ye jera nai tongnai rao le, tong di kroi rao le saohthaihlai di, bagan rao no no. Chini baoh le bagan rao no rang te kroi. Chung sasuh le bikhi rao le yakgu le ongchá mai ni abo se. Khe khoa khosu bodei khe aje tong khe nini ma pho kaham hing kau ma sa. Hing khe ang suh le mai le mai ha. Nai di. Suh le mai ha. Te the bo khe. Tei the mai ha, ta khe te the. Ani bsa bsa to pis te asuh to khe bsa. Asuh to bsa, sar kroi mai ma ba. Asuh no, tei phuh nouhkhoi kchama, ta nouhkhoi kchama khe total 20 kg rao le thaih yang si na, asuh no, kau khe.